yupela olgeta bai wok bung wantaim. Em yangpela lida long kamap long dispela wok, wok i no pleplei wok. We taim long 1980s we meri i stap orait na planti manmeri sa harim tok, law and order i no bikpela problem. Olgeta memba sa wok bung wantaim, kantri em ron orait. Nau nogat, em taim nogut. So em bai fesim bikpela hevi. So mipela sampela ol memba mipela kam bek second term, olsem memba long Usino, memba long Bogia, na mi nau memba long Madang, na mi laik yusim dispela opportunity long tu tok tenkyu long ol manmeri long Madang long putim mi go bek second time. So mi no votim mi yet, gavana i no votim em yet. Yupela ol manmeri long Madang wokim decision we yupela laikim senis long kamap. So mipela i gat wok long mekim. So mi luk forward long aninit long nupela gavana. Assembly meeting mi bai atendim olgeta. Na bai mi sapotim administration na wok long em. Na mi laik tok save long ol public servant tu, na bai mi tok save tu long gavana. Dispela 5 years, mipela bai tu stat long klinap. Ol manmeri i ken klinap long ol memba long taim long election. Nau mipela bai klinap long ol public servant i no wok. So sampela yupela ol public servant i go sa pleim horse race. Yupela ken kisim foto bilong ol, salim kam. Mi sa dil wantaim gavana tu em stap, administrator em tu em stap, na i gat secretary long DPM. So mi ken karim dispela evidence na foto, na mi ken go na tokim ol pinisim dispela man o meri nau tasol. Law and order i no inap pleplei. Next 5 years em bai clean up. Yes. So wantaim support long gavana, wantaim PPC, na polis, na ol open district member, mipela bilip Madang insait long next 5 years. Yes, mipela gat nem pinis long Madang insait long kantri. Yes, long senisim gavman. So nau mipela gat ol nupela memba kamap nau, mipela bilip wantaim sevenpela wok bung wantaim, mi bilip bikpela senis bai kamap, but mipela nidim support na understanding bilong yu. Wantaim dispela, tenkyu tru gen, congratulations, Governor, na God bless.